Nggih, kula pun janji nggih. Kula niku kan ge Selasa bulan yang lalu niku khatam hikam. Terus kula mulang hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa? Ngatami donga nu saniki mergi cara ulama tambah kathah tambah napa? Sae. Dadi ora usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji ya mbok paham ora ya ora roh. Sing ra ngaji pokoke ora ros padha ora roe sing penting ditampa napa pangeran ngoten mawon. Terus kula gadah azam pokoke donga ngoten mawon nek donga ya ora usah tenanan ya apik ora ya apik mergo pangeran mesti napa pirsa. Dadi tenanan ku ikhlase nek donga ora usah tenanan sing tenanan apa. Mergi cara hikam niku termasuk ngeten. Hikam niku yang ngarang hikam itu jenis Ibnu Athaillah As-Sakandari ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini muridnya Abdul Hasan Asyadzili. Kulo niku sinau hikam mulai riyen nih, pun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe film sering mau hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten, tapi aja nut kados tiyang sing ra tau mlebu masjid yo aja nut wali. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alamin. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kula nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kula umroh malih tahun kemarin, baru ruwah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kula itikaf teng Multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mbok pisan tok, anggere donga neh. Lho pangeran ijek eling kok tak elingno. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu iku man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok mbok elingno. Dadi kula anggere ning ngarepe multazam pe donga. Lho donga aku wingi pangeran ijek eling. Wis kasih donga. Wah anggere pe donga neh, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere pe donga neh. Kan jeeling kok. Yo sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca selawat, maca Quran. Angger donga seeling to Gusti ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula cuma tanjen hikam ada ngoten. Wa inna ma yunabba wa amfidin elingno sapa man wong ya juzu kang oleh ali ngatasi man apa alih falali. Sing oleh mbok elingno dat sing kemungkinan wong ora tau lali kok amen mbok eling. Wingi mbok omongi, saiki mbok omong. Lho cara kowe diutang ditagih terus iso eling. Dadi hikam madzhabe unik. Ya tapi udene wali ya tetep napa? Wali wis keliru tetep wali. Nah, ben arah wali ku bener wae tetep ra wali wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Iki kula iki sering diprotes wit. Gus, ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga? Wingi setu. Kok ora donga nah? Jeling. Kadang kula yang ngrasa dosa tapi piye kadang teng ati ngoten ya akhire ya ora roh. Pokoke aku ngepen donga ya donga ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener. Dadi pas donga ya bener, pas ora ya bener. Tapi itu memang sebagian madzhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga supaya donga sampean donga supaya donga piye-piye kita gadah sanad madhab yang diakui termasuk thariqah mu'tabarah selain Naqsyabandiyah Qadiriyah apa Sadiliyah. Lah Sadiliyah itu nggih hikam niku meneh mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi muridnya Abil Hasan apa Asyadzili, sehingga orang tahu madhab Sadiliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab nopo hikam sampai darani hikam atau iya madhabe nopo atau iya itu mana nih sing arangu nopo Ibnu Athaillah disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet di boten ya wong waras nonton. Misalnya orang waras begini macam wong waras itu beda beda waras begini. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh enggak? Enggak boleh. Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja apal. Mana aka antat da'iyya mimma lil makhlukin.
Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh enggak? Boleh enggak sama siapa saja? Enggak boleh kan? Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh enggak? Enggak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja tidak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gedeng orang, oh wong ngono iku mesti su'ul khotimah. Lho sing menentukan itu milik Allah. Wong ngaku barangnya wong ora oleh apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras kan maksudnya. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi, ndonga kok terus, koyo sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok sebule eling meneh. Kan masuk akal. Tapi itu jangan anut aku, mereka ora asli, ora asli. Wong anut-anut kan mboten apa. Jadi ini kula waca kalih mawon nggih kenangan kula dan dadi nggih kenangan kula napa makalah sanggeng napa hikam ya. Nggih kula waca Arabe mawon napa. Nggih bismillahirrahmanirrahim. Kula nak maca malah bingung biasa hafalan maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimalil makhlukin afayubihu laka antatta iya wasfahu wa rabbul alamin. Di Allah ngelarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing milike Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud noti yang wong itu mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Hak ya Allah. Kowe ora usah GR sampean mesti bener, iso wae saiki bener sampean salah. Kamu juga gak usah merasa salah. Soalnya saya kira soleh, soben soleh ya sudah, itu hak ya Allah, sudah ada. Ngendikan beliau ini, ilahi kulama akhrosoni lukmi antokoni karomuka. Gusti, ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, antokoni karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya hikam. Misalnya sampean ngerasa disamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti kula nak eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nak eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lha iku dindos wong ngono niku wis dindos. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nak eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. Jenenge ilahi kullama akhrasani lumi antokoni karomuka. Wa kullama ayasatni ausofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmatnya jenengan to peparinya jenengan. Terus beliau disarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak, tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim, maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek. Tapi ketika Allah ngersakno dadi apik, ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan jadi wali. Itu bakul lama ayasatnya ausofi. Ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya napa jenengan. Jadi intinya kalau suwun khasnya madhab Sadili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rumah tenan. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita tidak tumak ninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Sadilah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat bersolat subuh
Matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Gak usah mikir buat ditampa apa ora, ijek eling terus. Nanti setelah zuhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madzhab Syadziliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingnya Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur gak marah, mungkin duhurku salah terus berbadiah kok sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah. Saking syukur kula, iku dhuwur kula makome. Ya nganti saiki dhuwur kula perkarane ngene ku dene kelakuane cek ngono iku. Karena ketika diberi pangeran ora marem. Kurange, tapi kurange niat elek. Kayak pangeran polisi, ngono pangeran ra nampa kurang ngene kurang, pangeran ora diwatak ngoten. Enggak terlalu prosedur gerwong wis sujud niate apik yo apik. Mulane kalau nate debat mbek jenengan kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, delamaan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut madzhab yang asoh kalau sujud itu harus 7 anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama ini masuk akal. Saya nak diwalik. Ono Zaid yang muslim, baduke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala. Hukumnya kafir atau ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota pitu apa asal baduke nemplek? Mulane jari ulama sing kaul sani. Lah iya go murtad ora usah syarat kok nggo bener. Syarat. Lah iya sing digo murtad ora usah syarat kok sing sujud go pangeran. Syarat. Nah ngono ora usah syarat agar ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sanggo dadekno murtad. Yo. Dadi ulama yo macam-macam. Mene kok janut aku ilmune sakit. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Opo kok ora roh ngono. Itu kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, artinya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut widoan yang kono katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu alam ya semua. Ya mungkin naik HP, mungkin naik orang. Wallahu alam supaya donga supaya HP. Tapi kan kita tidak satu arah karena ngendikan ya seperti gejolokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel berjabut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso Israel. Aku kekasih pengira, mosok dipateni. Al ra'ait al khalil yumitu khalilah. Ono kekasih mateni kekasih, mesti keliru perintahmu Israel. Semuni ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara Israel wis menarik. Akhirnya balik teng pangeran Gusti amartani ila abdin la yuridul mauta wa yaqulu hal ra'aital khalil yumitu khalila. Ya Allah, engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang masa ada kekasih membunuh kekasihnya. Cara Israel masuk akal, bisa mikir juga Israel. Cara dia masuk akal. Jawab Allah ini. Qullahu jadi katakan pada Ibrahim hal ra'aital khalil yakrahu ayyal khalilah. Ibrahim kandhani ana tak kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih. Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang enggak siap ketemu kekasih? Dia marah. Israel marahnya Ibrahim. Kata Allah, enggak ada kekasih yang benci ketemu kekasih. Oh ya, mati saya kira. Nah, itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyok-koyok logika Ibrahim itu masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan, ono tak kekasih siap ketemu kasih. Nah kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang enggak mansus ya, saya ulang lagi, yang enggak ada nasnya.
kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab khilafah, kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Jika terus Habib Zain Samangke, semua ulama itu rujukannya kitab Nuwah Mahalli. Ya karena tadi ya, yang nggak ada nas, saya ulang lagi, yang nggak ada apa nas itu ada sekian pilihan kaul. Ya sama-sama masuk akal. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan.